Maitei mba'éichapa tapeg̃uahẽ porãite enterove. Saludos, bienvenidos todos. Hoy estaremos hablando de los vocabularios de la sala de clase. Ko árape ñañe'ẽta ñe'ẽndy mbo'ehakoty rehegua. Dentro de estos vocabularios encontramos los siguientes. Temimbo'e, alumno o estudiante. Mbo'e, enseñar. Mbo'ehára, profesora, maestro o profesor. Mbo'ehakoty, aula o sala de clase. Mbo'ehao, escuela o colegio. Mbo'epy, lección. Mbojojaha, regla. Mbogueha, borrador. Hai, escribir. Haiha, bolígrafo, lápiz, lapicera. Haitĩ térã itahai, tiza. Hovyũhai, pizarrón. Apykahai, pupitre. Kuatiahai, cuaderno. Kuatiañe'ẽ, libro o carta. Ñe'ẽnguéra ryru, diccionario. Irũ, compañero. Angirũ, amigo. Techapyrã, tembiecharã, ejemplo. Ta'angarenda, cuadro. Yvotyrenda, florero. Sãmbyhyhára, director o directora. Aranduchauka, examen o prueba. Mbo'erã, asignatura. Arange, fecha. Ary, año. Mbo'esyry, curso o grado. Pehẽngue, sección. Kuatia, papel. Moñe'ẽ, leer. Kuatiahaipyre, diario, periódico o revista. Kuatiahaiha, periodista. Haihára, escritor. Ñemoarandu, estudiar. Jesareko, atender, fijarse u observar. Ta'angahai, dibujar. Ta'angahaihára, dibujante. Papa, contar, numerar, jepapa. Mombe'u, narrar o relatar. Porandu, preguntar. Mbohovái, responder. Mbyapeha, forro, terahaiha, rótulo.